Ong pab kav kiag. Ong ơi, ong pab kav. Ong pab kav. Bác ơi, bác cho con một cái. Bác cho con một con. No tuaj tso ntses peb no, yus noj peb caug na. Cov ntses nyob hauv no na, lawv tseem tab tom mus txhom ntses na. Ntses coob kawg no, tus ntses loj loj xwb. Leej kuj pab qhuas kiag thiab, Leej a, Leej pom nej lom zem koj Leej pab xav tuaj kiag. Txhom ib co peb noj thiab os. Tus con gái giàu ne. Zaum mas thiaj pom lawv txhom ntses pes lws hauv. Tsis pom los tus con gái sab lawm, sab no. Ua cas cwm dhia coob luaj. Ua cas cov cwm koj dhia cuag nkaus li cov niag kas, cov niag dab tsi hauv fij. Pw. Cwm coob kawg, dhia cuag kas xwb. Nyob zaum no, zaum no. Tus niam ntawd na. Koj niam ntawd na, niam ntawd na, koj niam ntawd na. Koj niam ntawd na. Ua cá nhiều quá. Ua thaj thaj yus, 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 thaj yus, thaj thaj yus. Thaj yus, thaj thaj yus. Thaj thaj yus. Cov peb tua tas os. Thaj yus. Ua saib npaum los ua, kuv sib, ua thaj thaj yus.